Sraith picture ever harkt. Comhoibriú an Phobail. Bhí Moami ag siúil lena cara lá amháin sa bhalla mór. Bhí cuma uafasach ar an bhalla, agus bhí broscar le feiceáil gach áit. Bhí sé deistinach go raibh a leithéid de droch bháil ar an cheantar. Thocraigh siad ar chuidiú. Bhí cruinniú ag comhairle an Phobail i halla an bhalla. Dúrú ag an cruinniú go raibh glánta cán le genú, chun saol sóisialta an bhalla a dheosú. Déantí gach duine go raibh sé tábhachtach ara a thabhairt dar d'impleacht. Thosaigh muid ag glanú agus ag bailiú broscar an bhalla. Chuir muid boxí brúscar ar an phríomhthráid. Rinne gach duine trí an iarracht an áit a glanú suas. Mar a deir an seanocol, ní neart go chur le chéile. Chuir siad rangan na ceol ar siúl donna seanóirí, when siad ansoltas. Bhí na gardaí ag caint faoi conas slandail sa bhalla a dheosú. Ghlach cuid mhór daoine páirt sna himachtaí, agus bíodh go mór an iarracht. Cuireadh rangan na cócaireachta, réabhaireachta agus gearradaireachta ar siúl sa cheantar. Thuaigh ealaíon daoine go dtí na rangana. Bhain muintear an bhalla idir taitniú agus tar a bheith as na himachtaí a lig. Bhí ahas an dóin orainn nuair a fuairmuid an chéad áit i gcomartas na Máilte Boga. Fuairmuid seic €2,000 go €1. Bhí sé speisialta gur tháinig an pobal le chéile chun an cheantar a dheosú.